Góðan daginn, góður hálsar og verið velkomin með okkur í Árnastofu. Við erum mætt í KA spjallið með Hrannar Björn Steingrímsson, leikmann KA. Hrannar, þú kemur til KA árið 2013 frá Völsungum. Hvað var gerði það verkum að þú valdi KA fram með önnur lið? Ég þekkti bara best til að KA. Bræður mínir höfðu verið hann í nokkur ára undan og ég þekkti strákana mjög vel og KA sýndi bara mestan áhuga að fá mig hinga og þetta var í raun ekkert flóknar en það. Hjá Völsungum, það eru leikir sem miðjumaður eða kantmaður, en hjá KA þekkjum við sem bakvörð, hvers vegna það? Ég byrjaði að spila miðjunni eftir ég kom til KA og var þar allt mitt fyrsta undirbúningstímabil, en eftir nokkra leiki sumari þá ákvað þjálfarinn að henda mér í bakvörðinn og ég hef bara verið þar alltaf til síðan. Sáttur? Ég mjög sáttur, það mjög gaman að spila bakvörð. Nú þriðja keppnistímabil þitt með KA, nýhafið. Hvernig meturðu svona gæðin í leikmannahópnum núna með að kannski hinn tvö árin? Fyrsta tímabil mitt, þá var hópurinn mjög sterkur og svo annað tímabil var hann ennþá sterkari og núna þriðja þá hann klárlega svo sterkast sem ég að spila með þannig að þetta bara eykst með hverju árinu og metnaður kannski meiri með hverju árinu sem líður að KA. Eins og þú segir hannar, þá leikmannahópnum gríðilega sterkur í ár og það eru búin þríleikir í deildinu, við erum færið þann fjórðum helgina gegn Leikni. Hversu mikilvægur sá leikur upp á framhaldi? Hann náttúrulega gríðarlega mikilvægur. Eftir góðan sigur í fyrstu umferð fram þá fengum við smá skell á móti Haukum en sem betur við náðum að vinna huginn síðustu helgi og það þarf náttúrulega bara að halda því áfram og ná að vinna leiknum helginu, það er bara engin spurning. Og það eru allir leikirnir sem deild erfiðir eða ekki? Jú, að sjálfsögðu, það vita allir hvernig næstasta deild á Íslandi er, þannig að og ég tala nú ekki ef maður fer á útivöll eins og austur og veist, við erum að fara þrisvar austur hann sumar og þannig að þeir leikir vera allir erfiðir og það því er ekkert að vanmeta nein lið þó að þau eins og leiknir til dæmis þeir eru nýkonur upp og svona þannig að það er ekkert að vanmeta einnig þannig. Nú hefur Túfa þá orðað sér að vera mjög skipulagði þjálfari og ég veit sjálfur að hann eyði pínu tíma í svona vídeogreiningu og annað. Eru það að fókusa mikið á andstæðingin, er fókus á sjálf ykkur eða bara bæði? Við náttúrulega fókusum fyrst og fremst á sjálf ykkur, en að sjálfsögur förum við eins og fyrir hvernig ennast leik, förum yfir andstæðingi, hvernig hann spilar og hvernig þeir leggja leikinu upp, þannig að til að vera sem tilbúnastir í verkefni, sko. En já, við náttúrulega bara fókusum fyrst og fremst á okkur á sjálfsögur. Þú nefndir áðan að þrír bræðin höfðu verið í KA hérna undan og þið eru samtal sex bræðunir. Hvernig er það að vera svona stóri fjölskyldu og allir strákar og er ekki góði vinnir og félaga bræðunir allir? Jó, það er náttúrulega bara hreiklega gaman sko og við erum allir, eins og við fjóri elstu, við erum mjög nálægt í aldri, það er bara tvö ára milli okkar hann að fjóri elstu, þannig að við erum mikið saman og mjög nánir og auðvitað yngstu tvei líka, en það er náttúrulega bara frábært og við erum allir í fótbolta og þannig að Þetta er bara skemmtilegt. Og þið eru nú tveir hjá okkur núna, þú og Hallgrímur og það kemur fyrir að Hallgrímur skellti sér á hægri kantinn og spili þá beint fyrir ofan þig. Hvernig er að vera með bróðinn svona í sömu víglínu? Það er náttúrulega, það er bara frábært sko. Mér finnst eins og fyrsta tímabil mitt hérna, þá spilaði ég með Grímsó og það er bara frábært að fá að spila með bróður sínum eða bræðrum. Og þarna það skiptir mér svo litlu hvort að sé beint fyrir fram mig eða á vinstri kantinn með á miðjunni sko, en bara verið sama lið og bróður sinn, það er bara mjög gaman. Nú hafa Íslendingar ekkert farið varhugan á því umræðin gervigras gegn alvörugrasi og þar sem þú fættur upp alveg húsa, ekki flottur gervigrasvöllur og eins hérna hjá okkur Akureyri. Hvað finnst þér? Hvort finnst þér betra að spila á gervigrasi alvörugrasi? Ég hef alltaf verið mikill talsmaður alvörugras en núna, það var núna bara fyrst í vor þar sem ég er eiginlega komin yfir á gervigrasvagnin en það er eiginlega bara vegna þess að vellirnir í dag eru orðnir bara það virkilega góðir að þeir eru orðnir mjög líkir alvöru grasi eins og við spilum núna undirbúningstímabilinu á Hlíðarenda og mjög veist völlurinn það er bara frábær þannig að ég er eiginlega komin á gervigrasvagnin með því skilir að það sé vökunarkerfi undir öllum völlum en á góðum grasilli það er ekkit sem toppa það samt. Og eins og ég kom að hérna þú tvættur uppáhaldin Húsavík Hrannar, ertu KA maður? Já, ég myndi segja að ég er mikill KA maður og allir þessir þekkja mig vita það alveg. Það er náttúrulega eins og ég kom á fyrir viðtalinu að bræðir mínir hafa verið hérna í nokkur ára undan mér, þannig að tenging mínu KA hefur verið bara sterk síðan 2008 örgla. Þannig að já, ég myndi segja að ég væri bara mjög harður KA maður. Segjum að þú værir í draumaheimi og þú værir þjálfari KA. Hver er fyrsti leikmaðurinn sem þú myndir setja á blaðið þitt?
hrannar, alltaf hrannar. Því er ykkur toppmaður. Bara þetta er karakter sem að öll lið verða að hafa. Drífur menn áfram. Sér hann með svo fallega augu. Það var nú annað kámar í spjalli hjá okkur þetta fyrir mánuðinum, Stefán Guðnason. Hann er greinlega mjög hrifinn af þér, persónulega. Og sagði að þú verður með greiðilega fallega augu. Ert þú, getur tekið undir þessa fullyrðingu, eitthvað sem þú vilt svara Stefáni? Ég ætla ekki að fara að segja sem eitthvað fallega augu, en ég takk undir eitt eða neitt, en ef ég á svara um eitthvað, þá bara tekið mér mjög væntum hann og hann veit það. Þið eru góði vinir? Við erum mjög góði vinir. Hvað gerir þetta samt utan fótboltæfingarna? Þú náttúrulega æfir hérna og meira þess að vinnur hjá KA líka, en hvað gerir svona þess utan? Hvað gerir hrannar í sínu frítíma? Bara hanga með félögunum og horfa á Pepsi-mörkinn og Pepsi-deildina og svona. Það er voðalega lítið þannig sem ég gerir, sko. Hrannar, áhorfendur KA-TV á kallað eftir svona jafnvel einhverju hraðaspurningum, vita meira strákana sem eru í spjalli hérna hjá okkur, ætla að demba á því nokkrum og þú svara bara með því fyrsta sem þetta er í hug. Hvað er að skemmtilegast að gera æfingum? Reitur. Leðilegast? Hit upp. Hver er skemmtilegastur í klefan? Peddi. Erfiðast andstæðingur? Á vellinum? Já. Grímsi. Uppáhaldslið í enska? Manchester United. Hvað ætlar að vera þú stór? Stærri. Og í hvernig fótboltaskóm spilarðu? Næk. Ok, þakkaði fyrir þetta hennar, það var úkslega gaman að fá því spjall. Takk.